Pilipinas. Oo. Luzon. Oo. NCR. Oo. NCR. Oo. City. Oo. Taguig City, Pasig City. Next word. Pilipinas. Oo. Luzon. Oo. Luzon. Luzon. Probinsya. Oo. Bataan, Batanes, Bulacan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan, La Union. Tarlac. Hindi. 1, 2, Oo. 2, Hindi. 3, Hindi. 4. Hindi. NCR. Hindi. NCR, 4B, Limeropa. Hindi, hindi. 5. Hindi. Luzon. Oo. Luzon. Oo. 1. Oo. 1, Ilocos Sur, Pangasinan. Hindi. Ilocos Norte. Hindi. La Union. Hindi. 2. Pari, Bulacan, Pampanga, Tarlac. Tarlac, Pangasinan. Catanduanes. Hindi. Camarines Sur. Hindi, hindi, Pass. hindi. Pass. Next word. Pilipinas. Hindi. Pilipinas. Hindi. International. Oo. Asia. Oo. Asia. Oo. Thailand, Japan, Korea, Taiwan, Hong Kong, Singapore. Singapore, Southeast, malapit sa atin. Malaysia, Oo. Indonesia. Japan, Jakarta. Korea, Middle East. Hindi. Asia. Oo. Asia, Oo. Thailand, Oo. Taiwan, Cambodia, Indonesia, Japan, Lebanon. Hindi. Lebanon, Thailand, Taiwan, Pass. Pass. Next word. Pilipinas. Oo. Pilipinas, Last word din. Pilipinas. Visayas. Oo. Visayas, taas. Taas. Hindi. Taas pa ba? Oo. Naga, Olongapo, Pasig, Pumar, Romblon, Walang nag-geography nito. Pilipinas, Boracay, Kilala. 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 Oo. Luzon, Hindi. Visayas, Samar, Leyte, Cebu. Pwede. Cebu, Boracay, 30 seconds. Pilipinas, Kilala. Probinsya. Oo. Probinsya. Luzon, Hindi. Negros Occidental, Limaropa. Hindi. Kilala. Pwede magpakilala. Go guys. Meron tayong 5 seconds. Hindi mo tinanong yung Mindanao eh. Hanggang Visayas. Mukhang hindi niya rin naman alam po umuho siya sa Visayas eh.